Михаил Игнатьев паян информаци кунӗ пулнӑ май Шупашкарти предприятисен ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Юр ҫуман-ха, анчах ҫулсене пӑхса тӑракан техника ӗҫе хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗ вӑл. Ҫак техника ҫулталӑкӑн сивӗ тапхӑрӗнче Чӑваш Енри ҫулсене тасатӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне юсанӑ, тӗрӗсленӗ, ҫуррине вара ҫӗнӗрен туяннӑ. Ӗҫ вӑхӑтӗнче вӗсенчен кашнине ГЛОНАСС тытӑмӗпе сӑнаса тӑраҫҫӗ, пӗлтерчӗ Дорэкс директорӗ Владимир Филиппов. КАМАЗ, ЗИЛ, МТЗ-82, автогрейдер, юр турттармалли погрузчик, шнекоротор. Техника лайӑх та юсавлӑ, апла пулсан хӗллехи ҫулсем таса пуласси иккӗлентермест. Ку компанире паян 400 ытла ҫын тӑрӑшать. Ӗҫре палӑрнисене Михаил Игнатьев Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Унтан делегаци Славутич предприятие ҫитрӗ. Ку компани апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗн оборудованине туса кӑларать. Сӗт йышӑнмалли савӑтран пуҫласа ӑшӑ сыхласа хӑвармалли аппарат таранах. Пирӗн предприяти Славутич 20 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. 20 ҫул ҫӗнӗ продукци тума пуҫланӑран вара. Унччен эпир запчастьсем кӑна тӑваттӑмӑрччӗ. Раҫҫейра эпир пӗтӗм регионта ӗҫлетпӗр. Сахалинран пуҫласа Калининград таран ӗҫлетпӗр эпир пуринпе те. Ют ҫӗршывсене, туслӑ ҫӗршывсене нумай лартатпӑр. Беларусь, Украина халь пирпе ӗҫлет. Армени, Казахстан, Узбекистан тата ытти ҫӗршывсем те. Предприятири оборудование хакланӑ май Михаил Игнатьев хӑш-пӗр саппас пая хамӑр тӑрӑхрах тумаллине, ҫакӑ тухӑҫлӑха ӳстерме, тӑкаксене чакарма май панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.